Oke, kali ini kita bakal ngebahas tentang TB paru atau TBC ya, tuberkulosis. Oke, di sini apa sih itu TB? TB itu suatu penyakit ya teman-teman, penyakit tuberkulosis, suatu penyakit yang disebabkan oleh bakteri yang khas yaitu Mycobacterium tuberculosis. Nah untuk, TB ini banyak juga, gejala-gejalanya teman-teman, di antaranya suka batuk, batuk yang lama, terus keringat dingin, penurunan berat badan tuh yang paling sering kelihatan. Oke, langsung aja kita ke dasar diagnosisnya. Untuk dasar diagnosis dari TB ini, kalau dari anamnesis itu seperti batuk lebih dari 3 minggu, keringat malam, berat badan menurun. 2 tahun yang lalu didiagnosis TB paru namun putus obat. Nah, dari PEMFIS-nya itu suara napas, bronhial, amorfik, ronki basah. Pada pemeriksaan penunjangnya itu hematologinya ada anemia, di foto toraksnya atau foto ronsennya itu terdapat infiltrat di kedua apek paru, di pemeriksaan mikroskopiknya itu ada dahak, ditemukan bakteri tahan asam si bakteri Mycobacter ini, Mycobacterium TBC. Oke, gejala respiratoriknya itu batuk lebih dari 2 minggu, batuk berdarah, sesak nafas, nyeri dada. Nah, gejala sistemiknya itu nafsu makannya turun, demam, malaise, berkeringat malam, dan anoreksia berat badan menurun. Nah, apa aja sih faktor risiko dari TB ini? Faktor risiko utamanya primer ini adalah idiopatik. Maksudnya idiopatik ini maksudnya belum diketahui secara pasti, tapi tadi yang udah yang udah, mmm, secara epidemiologi paling banyak itu disebabkan oleh Mycobacterium TB tadi. Untuk yang sekundernya itu bisa dari penyakit ginjal, kronis, hiperaldosteron, Cushing syndrome. Nah, ini untuk etiologinya. Oh, ini faktor risiko teman-teman. Oke, faktor risikonya di sini yang pertama itu dari merokok itu lebih meningkatkan resiko terjadinya TB, meningkatkan penggunaan natrium dalam makanan, banyak garam, jenis kelamin, genetik, usia, stres, pengeluaran aktivitas, obesitas. Nah, dari ilmu kedokteran dasarnya tentu aja teman-teman anatomi terutama dari organ paru, pulmo ada topografinya, inervasinya, vaskularisinya, teman-teman bisa baca sendiri. Dari aliran limfnya juga bagaimana, juga teman-teman bisa dibaca sendiri. Oke, dari fisiologinya juga ada ventilasi paru itu bagaimana, difusinya bagaimana, dan perfusi oksigen ke jaringannya bagaimana. Nah, ini ada gangguan faal paru seperti retriksi, obstruksi. Kemudian histologinya itu ada histologi dari bronchiolusnya, dari epitelnya, dari di jaringan itu ada apa aja seperti sel goblet dan lain-lain. Untuk alveolus yang khas misalnya ada pneumocyti tipe 1, 2, dan ada dust cell ini sebagai makrofag. Terus di septa alveolarnya. Oke, kita ke mikrobiologinya. Nah, mikrobiologi etiologinya di sini itu tadi Mycobacterium tuberculosis. Nah, ini mungkin klasifikasi secara pastinya dari kingdom sampai spesiesnya. Oke, untuk karakteristiknya itu bakterinya berbentuk basil, batang lurus, merupakan bakteri aerob obligat, artinya sangat ketergantungan dengan oksigen ya teman-teman, makanya aerob obligat. Parasitnya intraseluler dalam sel, dindingnya itu sangat kompleks sehingga cukup sulit teman-teman untuk memberantas TB ini dengan antibiotik biasa, jadi perlu antibiotik khusus. Sifat khususnya ini tadi struktur dindingnya kompleks. Juga bakteri ini dapat bertahan lama, teman-teman, punya sistem pertahanan yang baik. Nggak bisa diklasifikasikan sebagai bakteri gram positif atau gram negatif. Cepat mati dengan sinar matahari langsung, tapi dapat hidup beberapa jam tempat yang gelap dan lembab. Pemeriksaan penunjangnya di sini yang pertama itu pemeriksaan pada sputum. Pada sputum ini dilakukannya 3 kali ya teman-teman. Ada sputum sewaktu, sputum pagi, dan sputum sewaktu lagi. Interpretasinya di sini BTA positif, berarti langsung positif itu kalau 3 kali positif, yang paginya 2 kali positif dan 1 kali negatif. Kalau BTA negatif itu 3 kali dites negatif. Jika hasilnya 1 kali positif, 2 kali negatif, diulang pemeriksaan BTA 3 kali lagi.
Bila hasilnya 1 kali positif dan 2 kali negatif berarti BTA positif. 3 kali negatif berarti BTA negatif. Merupakan gold standarnya itu ada Egg-based media, Lowenstein-Jansen, diutamakan pada penegakan diagnosis TB anak. Menggunakan fototoraks PA posterior anterior, ini lateral top lordotik, lesi aktif apabila itu terdapat infiltrasi, cavity, miliar, efusi pleura. Lesi tidak aktif apabila terdapat fibrosis, kalsifikasi, swarte, dan penebalan pada pleura. Patogenesis dan patofisiologinya. Di sini untuk TB itu orang yang terinfeksi dengan TB itu kita misalkan di sini dia akan mengeluarkan dari makanannya, kita misalnya memakan makanan yang bekas dari orang tersebut, dari droplet percikan batuknya, dan dari luka-luka di kulitnya teman-teman bisa. Di samping dari faktor risiko tadi. Ini yang paling banyak itu secara dari droplet ya teman-teman ya. Dari droplet ini kemungkinan basilnya si mikrotibinya menembus mekanisme pertahanan sistem pernapasan karena dia terutama menyerang pernapasan. Dia berkolonisasi artinya memperbanyak diri, membelah diri secara cepat, mengaktifasi respon imun jadi inflamasi. Dari inflamasi ini memicu pembentukan serotonin. Karena dari pembentukan serotonin ini merangsang melanokortin di hipotalamus dan terjadi anoreksia, asupan makanan kurang. Nah, ini berat badannya turun. Tadi juga terjadi peningkatan triptofan masuk ke sistem saraf pusat, fatigue atau kelelahan, keletihan, interseksi aktivitas. Kemudian juga bisa mengakibatkan peningkatan sekret di saluran pernapasan. Akibatnya jaluran napasnya tidak efektif sehingga jadi batuk-batuk. Kemudian dari sel T dan jaringan fibrosa yang memukus makrofag dan hasil tuberkulosis ini terjadi fibrosis pada parunya, itu timbul jaringan parut, alveolus tidak kembali saat expirasi, gas tidak berfungsi dengan baik, gangguan pertukaran gas, sesak nafas. Juga di sini tadi membentuk tuberkel, mengalami kalsifikasi, eksudasi, nekrosis perkiyuan. Dari nekrosis perkiyuan ini akan timbul kavitas kuman. Nah, kavitas kuman ini dapat mengiritasi bronkus yang mengakibatkan pembuluh darah pada bronkus itu pecah, jadi batuk darah atau hemaptu. Hemaptu terjadi krisis situasional, ansietas, cemas. Kemudian pada infeksi primer ini bisa sembuh total atau juga sembuh dengan kompleks GON. Nah, dengan kompleks GON artinya bakteri masih ada teman-teman. Nah, kumannya ini berdorman atau berdiam diri, kemudian dapat muncul kembali ketika kondisi tubuh si inangnya itu atau si pasien itu lagi turun. Bisa diresorpsi atau tumbuh kembali jadi sembuh, atau meluas sembuh dengan jaringan fibrotik, atau memburuk dan membentuk jaringan keju atau nekrosis perkejuan. Untuk kavitas meluas, membentuk sarang, memadat dan membungkus diri, atau bisa sembuh juga. Atau pada infeksi primer ini diobati dengan obat OAT atau obat anti tuberkulosis dalam jangka waktu yang lama, kurang lebih sekitar minimalnya itu 6 bulan. Apabila terjadi ketidakefektifan itu misal putus obat, itu meningkatkan resiko MDR atau multi drug resistant dari TB. Ini yang berbahaya ya teman-teman. Oke, gimana sih penata laksanaannya? Nah, untuk penata laksananya itu untuk non farmakologinya kita mengedukasi mengenai gaya hidup yang bersih dan sehat. Tadi kalau pasien merokok, untuk diedukasi untuk tidak merokok lagi. Ventilasi dalam rumahnya seperti jendelanya itu dibuka supaya tidak lembab. Terus mengedukasi pasien untuk tetap minum obatnya secara teratur supaya tidak putus obat. Mengedukasi pasien untuk menutup mulut jika batuk, makan makanan bergizi, motivasi pasien dan juga keluarga. Nah, di sini pada pasien TB itu diindikasi dirawat di rumah sakit atau rawat inap itu apabila terdapat pneumotoraks, emphysema, TB paru miliar, batuk darah yang masif, efusi pleura yang masif, atau meningitis. Indikasi operasinya di sini apabila pasien batuk darah berat yang tidak dapat diatasi dengan cara konservatif, pasien dengan fistul, bronkopleura dan emphysema, dan pasien TB MDR tadi karena resisten obat.
Tujuan pengobatan dari TB ini yaitu yang pertama menyembuhkan pasien dengan perbaikan produktivitas serta kualitas hidup, mencegah terjadinya kematian oleh TB, mencegah terjadinya kambuhan TB, menurunkan penularan TB, dan mencegah terjadinya dan penularan TB resisten. Prinsip penggunaan obatnya itu diberikan dalam dosis yang tepat, ditelan secara teratur, dan diawasi secara langsung oleh pengawas menelan obat, seperti pihak keluarganya. Pengobatan diberikan dalam jangka waktu yang cukup. Pengobatan diberikan dalam bentuk paduan OAT yang tepat, minimal 4 macam. Ini ada obat antituberkulosis lini pertama, ada isoniazid, rifampicin, pyrazinamide, streptomycin, dan ethambutol. Nah, tadi teman-teman ya, minimal itu 4. Nah, ini efek sampingnya bisa teman-teman baca sendiri. Nah, ini untuk kisaran dosisnya juga, lini pertama untuk pasien dewasa, teman-teman bisa dilihat sendiri. Nah, pada pengobatan ini diberikan dalam 2 tahap. Yang pertama itu tahap intensif, yaitu pada tahap awal intensif, pasien mendapat obat setiap hari dan perlu diawasi secara langsung untuk mencegah terjadinya resisten obat. Pada tahap lanjutan itu, pasien mendapat jenis obat lebih sedikit namun dalam jangka waktu yang lebih lama. Ini dosis paduan OAT, KDT kategori 2. Panduan OAT ini itu diberikan untuk pasien yang BTA-nya positif yang pernah diobati sebelumnya. Contohnya itu pada pasien kambuh, pasien gagal pada pengobatan, pasien yang diobati kembali setelah putus obat. Nah, ini mungkin untuk mekanisme kerjanya dan efek samping dari tadi masing-masing obat itu. Ini ada contoh resepnya. Nah, pemantauan keberhasilannya ini pemeriksaan 2 contoh uji dahak sewaktu dan pagi. Bila hasilnya negatif pada keduanya, maka hasil pemeriksaan negatif. Bila terdapat hasil positif, maka hasil pemeriksaan ulang dahak dinyatakan positif. Pemeriksaan ulang dahak ini dilakukan setelah pengobatan tahap awal pada bulan kelima dan pada akhir pengobatan. Ini pemeriksaan dahak ulangnya untuk memantau hasil pengobatan. Pasien dengan pengobatan ulang, di sini yang pertama jika hasil pemeriksaan pada akhir tahap awal positif, nyatakan terduga pasien TB MDR. Lakukan pemeriksaan uji kepekatan obat apabila tidak bisa diberikan dosis OAT tahap lanjutan. Pada bulan kelima atau lebih, jika pengobatan dinyatakan gagal, upayakan dilakukan pemeriksaan uji kepekaan. Untuk komplikasi yang dapat terjadi itu ada pleuritis tuberkulosa, F-pylori, tuberkulosa miliar, dan meningitis tuberkulosa. Untuk prognosanya itu apabila pada pasien ini mendapat pengobatan atau penanganan secara baik dan segera atau adekuat itu kuat vitamin itu ad bonum atau kuat fungsionamnya juga dubia ad bonum. Secara epidemiologi ini TB merupakan satu dari 10 tertinggi penyebab kematian di seluruh dunia. Berdasarkan survei sini pada tahun 2013 sampai 14, prevalensi TB dengan konfirmasi bakteriologis di Indonesia terbesar. Itu 759 terinfeksi per 100.000 penduduk. Jumlah kasus TB Indonesia sebanyak 420.000 kasus, cukup banyak teman-teman. Berdasarkan survei prevalensi tuberkulosis pada laki-laki 3 kali lebih tinggi ternyata. Survei Riskesdas semakin bertambah usia prevalensinya semakin tinggi. Oke, mungkin cukup sekian dari aku teman-teman. Apabila ada yang kurang jelas atau gimana boleh langsung isi aja kolom komentar dan jangan lupa like, comment, dan share video ini dan jangan lupa buat subscribe juga supaya lebih semangat lagi untuk upload video-video selanjutnya. Terima kasih.